Jewe Merimbo. Ewe miburi jadi kweli. Mwana, urabona telefone usiga ngaha, abasuma baragwira. None nkawe Mama, wayitwaye. karibu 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 kabisa. Kare mwana. None yasi sukari naguhaye utawayimaze. Ntiwibaza isukari yonyene. Nawe mugukunda icyayi Hama kwe. Shaka. Eh. Shaka ikarato y'isabuni n'akaji. Eh. Hama nkashaka n'ibiro 5 by'umuceri. Ndafite umugenzi yavyaye. Ngende kumuraba. Ubwo muje kuraba umuntu yavyaye. Eh. Eh. Mama, ivyo byose ugira umwana. Kana usanga utazanye amahera, ega mama, amahera ni menshi. Amahera ku mwana wiwanje gamibu. Mama, ibintu vyagabanutse, wenyine ndiko ntengura kuja kurangura. Ndiko ngomba kuja kurangura hariya kwa Siyoni. Ngo ndakubwire mibi. Eh. Ngiye kukureba warangoye. Ugeze ngaho umaze kunywa ibintu byinshi. Shaka ibyo bintu nagusabye gusa ngende kureba umugenzi. Mama, abantu bafitiye amadeni ni benshi. Kandi urabona ibintu bitanguye kugabanuka, nawe urazi we nta mahera mwenda kwaka kubera uri mama wanje. Nawe reka kuza urarenza, turagabanya. Kandi ibintu uzozumpa widoga, jewe umunsi umwe nzobiheba. Si ukwidoga mama, urazi we ko ndagukunda. Umugamvuze nti uza uragabanya abantu, uza uragenda kuraba mbwa ari ivy'iwawe ufungura, ari isukari, ari umunyu, ngaha byose ndafise. Wewe nzoza ndaguha. Ukeneye n'agafana ngaha, urazi nta kintu na kimwe uhora ubura. Tekana mugabo, abandi ntuzi uraza kubasabira. We nkeneye wewe abe ari butagati, wowe muri mama wanje. Urazi nanjye nta wigira. Eh, urazi Nta wigira, we burya urabyumva, nta muntu yigira. Ndikunda tu nayo ngikwenda gupanga neza ngaha, sibyo? We genda, mu minota 5 uca ugaruka usanga nabiguteguriye. Wambwiye gute? Wambwiye isukari? Ikarato y'isabuni, Eh. isukari, ibiro 5 by'umuceri. Ntabwo nakubwiye izo sabuni, nakubwiye zimwe zinini zasagono. Eh, zirahari, ndazifite, nta kibazo. Ibyo nyene. Eh, ntaho genda uca ugaruka. Ugakunde dembesha miburo kandi umbwira ko ndakundikira. Genda uca ugaruka. Ntabwo ngaruka, urabirungikanya umukozi. Sawa, nayo ngikunda kontora amadeni. Badabu. Nta kibazo mama, unugira ikibazo wowe, nta ngorane, n'abamfitiye amadeni ari benshi. Mibu, Karibu karibu. Urakomeye. Ego, mwifuza uduze? Udi no musonyi ntanganira n'ukuri. Je n'amahera bampaye. Ni mama wagutumye? Yantumye. Kandi no musi yantumye Mama ibintu bitari munsi wawe. y'ibiro 3. Yantumye ikiyo nusu c'umuceri n'ikiyo nusu c'ibiharage. Kandi ucumushiraho na kakanyobwa wakunda. Mama wawe afitiye amahera menshi menshi cyane, honyine kurotirika amfitiye gaturaba 5000. Nene ahora kuriha. Kenze mire yose. Mugahora kuriha. Umviriza, ubu munsi nta by'umuceri ntanga, ntabyo ntanga kuko hari ubundi ngenda biha, sibyo? Nzakuguha tangawizi zonyine. Oh, hanyuma raha zidufasha iki? Ahubwo fu munyima ayo maraha yawe ukampereza izonke. Kandi uje umubwira uti arakeneye n'andi mafaranga vuba, utagomba aje kurangura. Je ntuma ivyo nuwa vyonyene, je navyo Shaka njana. zinga zibiri. Yashaka imwe, je mpereza uwo muceri nigiye. Tora ratangawizi, tora ratangawizi umushire. Oya mibure. Umubwire Reka ibintu uti byo gupfira. mundwiza. Umviriza kwanza, kuko udashaka kunyumviriza. Umviriza, wese uzondiha we, mushyire iyo ratangawizi. Uwo muce nawe ushaka, mfise uwundi nawuteguriye, niwe usigaye nawuteguriye umuvyeyi wanje. Wewe genda, amahera uti mu minsi mu ndwi imwe azoba yampaye amafaranga. Urafise umutima mubi n'ukuri kw'Imana. Hanyuma rero ibintu. None mwe ko mugura ibintu nimundera, ibintu byagabanutse ngaha. Eh, nanje ntwaye ibyo ari jenyene neza. Genda muhira rero, genda Nene ugire ibiti nofuma n'ukuri n'ibindi ndabisigaza ngaha nkafuma ntwara uwo muceri. None nk'ibi biza Nta muceri kudufasha. uhari, nta muceri uwo Nta usigaye. muceri uhari kandi uvuze ko uhari. Uhari ni si uw'iwanyu, ndise nawe uteguriye. Ah, je ivyo navyo njana rero. Nandika ideni canke ndeke kuryandika? Mpfe kuritwara ukuntu. Nabo bayigumiza ngaha, abandi ntibari kuyigura. Utamahera arayakeneye mu ndwiza nje kurangura, muraza ngaha mude fata amadeni, ikaye yose iri mu kuzi, urakora amadeni y'abantu. Ni sawa, ni sawa. Karibu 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 karibu. Botike urafise Movit mbega? Eh, Movit ziriyo. Movit ngaha ndafise Movit nini na ntoya ni 500, aha naho ni 1200. 1200 niyo urabona ngaha, aka kamwe ni 500. Imiyo nini? Ah, okay, 1200 francs. Yego. Eh bana, uyisize uca ugira inzobe gusumba iyo wonye ufise. Reka kunywa nzabo. Nta kindi kintu ugura? Oh, impana ka energy. Ah, energy ni 1000 mugabo. Oya, ndaza kukuzanira amahera vraiment, ndaza kuyakuzanira ariko tumenyeranye. Nta kibazo, wowe uri umukiriya wanje desa wibagiye. Oya, vraiment sindayibagira. Sawa sawa, nta kibazo. Reka ndakwandike ku ideni rya desa. Ego. Mbega izina ni? Ni Rebe. Rebeka, sawa sawa, ndakwandike ku ideni rya desa. Ego. Nta kibazo. Oya, nta kibazo. Gusa musa mwibuka ideni muze Oya, turaryibuka, ndazokuzanira botike. Nayo iri mu kuzura amadeni gusa. Reka n'intebe baguma bazintwara abantu tubana Niho ntihatari. mu biharuro we n'amagi. Ikintu cyose ni ibiharuro. Hajya ukeneye kugira ntuhombe, ukora ibiharuro iminsi yose. Erega imitwe ntibuka. Ntabwo ndarengana cyane mu gateka, ndahaca ndakura munsi. Bimeze gute none? Akazi kagenda neza? Chéri, kameze neza kabisa. Urabona ibintu bipanze fresh, ikintu cyose ubona ko niko ndapanga ibintu. Jewe ngaho iwanje ibintu biguma biri ku rutonde. Hama mbere hari ikintu je niyumviye, maze iminsi niyumvira. Hano iminsi dukundanye si mike, dukundanye igihe kirekire, kandi urazi ko mama ntakunze, sindakwerekana muhira. Ndashaka ngo umunsi umwe tuze kundaba kugira ngo mama nawe akubone. Urazi mama afise ndi umwana, kandi tugerageza kumenya ko umukwe wiwe nawe ashobora kumubona, ibintu nk'ivyo. Wow, nta kibazo chéri, cyo ni ikintu gito nanje ahubwo bari byari kubunyemera pana ko nzohava ndakwerekana umaramaze imbere y'umuvyeyi. Chéri, iminsi tubanye bwanonze, je nta kibazo ewana. Ahubwo jewe umunsi ugeze uzombwira ati ingo nce ngenda nibonere mabukwe kamwe, muravyumva nawe. Sawa, reka ndakureka, akazi keza. Gusa nibaze ko bitaza guteba, ndaza kurondera ku mugoroba dupange ingene gahunda yawe igenda, tukuza mbere y'umuvyeyi ko atari ikintu coroshe. Nta kibazo, uriya nava ngaho uraza kundondera kuri telefone, umbwire nitegure ciza, nta kibazo. Chéri, turasubira kuri Akazi telefone. keza, chouchou. Nta kibazo. Sawa. Sawa, Ndabona ibintu sawa. bimeze neza. Chéri, I love you. I love you too. Kumbe n'amarori yaciye yibagiye. Byamucanze kweri, ndamushyira ku mugoroba, nta kibazo. Mama, ndiye kumenya usiba uno munsi. Niba ndi gusa numva ubunebwe, sinzi ahubwo ikibazo. Nibyo giye. Ntumbaza ahubwo ngo mbanje kwiryamira. Ariko watomboye, urabona ko papa wacu yadupfiriye neza, papa wanje yadupfiriye neza. Gusa nyene mama, narifuza kubona sha muri kumwe na papa, nzi ko eba ndadeka imbere ya papa. Oya, nta kibazo mwana, na jewe ndahari. Imana yaramukunze kurusha twebwe, na je ndahari, nta kibazo. Mbona mwana wanje nuko twari kure. Gusa mama nyene ndishimira ukuntu nyene ata kintu ndakubura, nawe uranyitaho. Nagomba nawe ko nakwitaho. Mama, gusa hari ahantu nashaka guhava nja mu masaha y'imbere, gusa nashaka mama nza ku masaha menshi. Nawe ugateka wowe umwanya wose amafaranga, umwanya wose amafaranga. None mama, erega mama, nanje mba nkeneye kuryohera nk'abandi bantu. Humura mwana wanje, ndagufise urumwe, ntugire ikibazo na kimwe. Ibi vyose ubona ngaha ni rwawe, ntaco uzobura. Je mama wawe ntihari, sivyo? Sawa mama. Gusa numva ashaka gufungura kandi bamusobanurira, kandi si zirahari. Ivyo rero ugomba ndabirondere? Oya mama, nabaza kumva gusa ubunebwe. Reka nibyo guteka, erega waratunguwe ko wabyaye aca inkumi, kandi rero kuva nkujije neza sindeka. Kandi Imana ihabwa icubahiro kuko iranyitaho nk'umuvyeyi wawe. Ndawukunza. Yego, genda urondere, nta kibazo. Ca nza kubikora ngiye. Yego. Umukobwa nyumvira tukumvikana, habwa icubahiro. Mama, hari umuntu umpamagaye, ngira ndarenga hanze gato, kandi ni umushitsi wanje mukunda. Uretse no kurondera imfungurwa kwera. Oyaye, kandi ava ngaho afunguye rega gusa. Nta kibazo mwana, nta kibazo. Sawa. Wisupe. Genda aho, ndashima kweli. Mama, araza bamushatse. Sawa, turavugana mu kanya, mbona nawe ya nkumi yanje ishitse. Yego. Nazanye umushitsi mama. Karibu. Starehe. Mama ntiyakwica umwanya ungana umwanya munini canke amara umwanya utari muto utaramenya uwo ari we. Inshuti yanje kandi cane. Inshuti? Aho urancanganyije mwana. Mama rero ntubona ko nakunze bikeneye ko ushaka kuzoronka umukwe mu minsi Ivyo nivyo nashaka. Ukimbwira inshuti harya sinatahura. Wewe ntiwako ndiko ndasaza, je mama wawe. Ni umukwe wawe. Karibu cane. Starehe. Yego. Urakoze cyane. Chéri karibu nyene urisanze. Ndabona ko Mama. wagutse. Ndishimiye ko wamenye. Nari mfise inyota cyane yo gushika ngaha kandi ndaryohewe cyane. Nanjye ndanezerewe cyane. Karibu nta kibazo. Ndishimye cyane. Mwana wanje. Urakoze. Bana burya byo ku mabarabara ugenda uhagarara iki? Oya. Harya Mama wishimye. nesi nakwiye ko mvuga agaciro kandi Yego, ntegereza kuha yego, agaciro. yego. Erega agaciro umuntu wake. Ndaryohewe cyane. Amukama kabisa. Murakoze cyane. Uwo mukobwa wanje ndazi ko mumaze kuyaga byinshi n'aho ariho bikubona. Yego turazinanye kandi nanjye ni umukunzi wanjye nkunda cyane. Turakundanye by'ukuri. Yego, kandi mwumva amahoro. Murakoze. Ndashimye cyane. Reka mama manze reka manze ndamwakire kwanza. Ndakuzanira iki? Bazi ko nkunda agasitro. Nzi ko wahinduye. Aha sindahindura. Reka ndakuzanire. Sawa. Ndabona ari byiza. Yego kabisa. Kandi biranezereje rwose kandi rwose kubona ushitse ukambona nanjye nkakubona. Sawa shushu wapi ngomba cenze ngomba nze mu mwanya nibaza ko muri 5 minutes nzoba ndagushikiriye ntari. Sawa sawa. Bisous bisous. Mwah. Mama. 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 Sakwe mwana. Mama nangoma ngende kuraba wa muntu. Nta kibazo, niba wari wabimbariye. Sawa. Gusa uze kunyaruka. None mene nayatoye. Hamwe wari wabwiye reka ngende. Ube warengeje kuba ntakubwira. Mama wari uzi ko nokwiba kandi wari Sawa mwana, nta kibazo, ndabizi. Ngiye kuraba chéri wanje. Ego mwana. Uraba wicunge mwana. Sawa mama. Ego. Mukobwa wanje nta atari. Karakurembe. Chéri, karibu karibu. Karibu kabisa hange ndazi kumukunda ndadukisa. Izo Kino kwanza. kino wewe. Ngapi kilomita? Bahikumbura ngano. Karibuni karibuni. Bwana gatebe. Ndabona ni Abantu nabo. Oya. Intebe zose baguma Chéri batwara. reka ntaco reka ngume mpagaze ntareba. Ndabona ko wari no mu biharuro. Ashana ari muri kurora, nahise nuko ndabihejeje mbere. Ashi ni hatari. Muganda agomba gutegura kutuja kurangura ibintu ni fresh bimeze neza. Wari mu biharuro none. Hanyine iko ndaraba mbwa nahejeje nta kibazo. Gusa ne kwiga ndakugora ngufashe nabitunganije. Ubona ibintu ni fresh, twa tuntu ukunda turacarimo ntiturahera ntukire ikibazo ndazi yuko. Wabigoye Voilà. utuntu natwe nkikunda kunywa muri ino minsi. Sigaye nyine ntari muri mudu nziza kunywa utuntu bene utwo. Kwirika. Urazi twaradusohokana hariya nyaka nta tundi wifatira atari mu mutwe. Hama chéri. Umengo ibintu bisigaye umengo si byiza mu rudandazo rwacu. Ubona hakenewe iki? Chéri, ni ukuri jewe abakiriya nganda bafise ibintu nubwo ubona umengo hari ibintu byagabanutse nanjye nari mu mipango yuko nzoja kurangura urabona yuko ahaye amapampesi yagabanutse nanuze nari n'ibinyobwa bimwe nuko ngenda kuzana rero Niko ikibazo gihari ko bigabanuka kandi ata mahera ndimo ndabona. Ubona ibintu bizoherera he? Chéri, ibintu ni ibyacu ntugire ikibazo. None ariko je nunyizeye vraiment. Chéri, Nizere ko imipango yose turimo urayizi. Ndayizi. Shaka ko ibintu byose tugenda neza, ahubwo ikintu kimwe gihari kugira ngo dutangure uruganda, tubandanye turiko turabona iyo turiko turaza, egeranya amafaranga yose. Boutique fresh. Karibu, karibu pia. Ama energy. Energy, energy imwe canke zibiri? Na zibiri. Okay. Ewana, energy. Yani mikenke isigaye ikenye, nta kibazo, urihangana. Oya, ni mudukenye. Ah, dusigaye dukenye, ni hatari, mikenke yarabuze, ewana. Sawa, naco biri. Dora nta kibazo, dora nta kibazo, wowe ndazi uza kunshorera. Sawa, urakoze. Eh. Sawa, egeranya amahera uherero ngeza. Karibu, karibu mwana, umeze neza? Mijojo zijyana. Ijojo? Eh, zimwe za Obama canke zirya zimwe zisosa cyane? Zirya zisosa cyane. Sawa. Zijyana? Eh. Nanjye ndazifise zimwe zituma utagata. Okay. Nanjye bana ntanga abandi batanga zitatu urabitse. Je ntanga zina ni kwa nazimba. N'abandi bana nzuzi urababwira baze kugura. Sawa. Ikibazo k'iwacu ni zitatu baratuzimba. Bajya barabazimba muza kuri iyi butiki nyene. Urabona ko ari sawa ngaha, uzoheruza rero. Je ndabaha 4%, sindabazimba. Sawa, urakoze. Sawa mwana. Shashe. Urabona ko ari fresh none uci. Reka ngende kurangura, shaka shiremo ibindi bintu, ahubwo egeranya amahera yose umengene. None chérie, ko ari je nabanza kurangura none? None be ntidukundana? Hari ikintu ushobora kumpisha? Kandi ubona ko byose ni iby'iwacu. Yegeranya amafaranga umengende kurangura. Gusa je nari ndabimenyere n'icyo nze ndagenda kurangura. None chérie, reka dufashanye, kubera ko urabona turi mu mugambi umwe, turakundana, ntacyo duhishanye, imigambi turimo yose tuyihurizako. Ahubwo egeranya amafaranga kugira ngo ibintu ndabinyarukane, nje kuja mu bundi buzi. Nta na kimwe werekana, nsigaye ndarekera amafaranga, nta kibazo, wewe uraza gutora, ndaguha n'ibyo uza kurangura. Urabona ko byari bigabanutse, nta kibazo. Egeranya. Reka twicare ndaguha hariya nari mfise, ngira ngo tugende. Simbona n'agatebe gatanga bisa nicaye. Nta kibazo, amafaranga arahari ngaha aye, ntugire ikibazo. Nanjye nsigaye ndaraba ntunganya ibintu. Okay, niwashikuwe kumbwira ukinitsa kunyerekana kwanze gutegera. Sawa, ndakubarira. Sawa. Akasaka gaye karenze ibintu nagutumyaga miburo mwana nje biri hehe? None mama, kuki unyakiriza amajambo menshi nkayo n'ibiki? Ndakwakiza amajambo menshi kubera jewe ibyo nagusabye mwana, none umuntu nemereye ko ndibugemurire acabona ko umengo ndende umubeshi. Uzobura ja no kumuraba. Ndoba ariko ndaja no kumuraba, we ntiwamyemereye ko bitahana. Byagenze gute? Biri hehe? Ntabwo funguzo zose njye kubyitorera ho. Mama, sinkeneye ko undenza amajambo menshi muri uyu mwanya, ishavu nifitiye, sinkeneye nawe kuza ubyivangamwe, uza aho kunyakira neza ngo unyereke naho niryamira. Je numva mfise ishavu mu mutwe, ureke kumvangira. Mbe yongera ishavu ugembana nakuvyaye, uraza amabi naciyemo kugira ngo ndakuvyaye ndagushire ku isi, wewe uriko unandenza akanyara, usigaye ndagusaba n'ikintu mwananje ukanyima wewe nyene, ntumpabwe na nde? Mama, ivyo ndabizi, kandi nanjye urazi ko ndagukunda, muga muri uyu mwanya ndagusabye umpe amahoro. Amagorwa ntasigaye. Umpe amahoro. Unemere nushaka kuri umutima baze banyire ko ndumufunga kiwani, ngende kureba umuntu n'amaboko masa. Siba uzobura genda, kuko je numva ameze nabi uno munsi, ndagusabye undeke. Urwaye iki? Mama hera basinje kuvyigurira. Mama. Mama hera, mama, mama ngaha. Ndaretse, umviriza, undeke, umpe amahoro, je muri uyu mwanya umpe Mama hera. amahoro, Ndazi undeke. kuko ndagufyina. Kandi uza kundondera wese umubwire ko ntari ngaha. Mu iminsi kiramenye ndaki. Mu iminsi nta bro ngenda gutina, ubona abantu bakiyaca. Je nayo amaganja yabuze man. Utazi jewe naje maze iminsi 3 nakubita umusuba. Ukungene wahora uzatira mani. Nubizi none hirya tunabonye umumere iba ni bege kandi harimo inoti. None nibaza rero ko icimwe rya kunyamba yarambonye iba yaciye akati korosi aguma arabandanya. Naba bantu dusopa baratumenye ntibakirengana, ubu baratumenye, niyo mpamvu yaciye agenda. Jewe mani ndafise ahantu kweri nokura bibiri ndakirese. Bibi bibi ayo samaye. Twe twamenyereye amakuru y'imiliyoni n'amamiliyoni uko tuna bibiri. Tworonka agafegere ga mani. Ni amafege. Reka jere nigire mani. Igire rasi. Wegenda mwe Ngire mugende. kweri. Nyere musigare ngaha. Yemi twe twamenyereye amakuru y'amamiliyoni. Manu, Genda umviriza hariya. ubwo budiri yari- Ya mapeti na bibiri ndakesi. Bibiri twe twamenyereye amamiliyoni. Baboga. Omare, Omare. Mkubwa fela. Omare, naona nafika kabisa. Reka Mungu akiramenye ndakesi. Je mvuye ku butike mani kugura energy. Ni fege narabuze ubu. Baturindire mani, urazi mani afe mvuye ku butike mani kugura ka energy, mbonye umudada mani atagase afise androide mani y'amaso ane. Kakufina infinite. Ndayiravye matswe kurira mani, amahera yari afise mu mufuko. Wamubonye seri ya seri. Yego. Brad. Yego. Kandi bya bipeti reka oditu ikine turi batatu. Yego mani. Burya ni rya diri yademere bariko baraduha idiri y'uburofa nk'iyi. Ngo bege kuzana ngo ari ngo ari diri ya diri ya kesi. Kandi mani uko nabonye arengana. Aha nyina. Hamwe dukina yego. Ndamwishe. Yego. Genda mwishe. Turamurangira. Muri si. Apana rero bimwe byo guhubuka buke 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 buke. Idiri ce. Tunyadonya. Ningere nkubisi ingana kubita fege ni ganje. Gerard iminwa yatanguye gufyatagura. Wowe fuma nawe uditiro sindonka. Tekenike didakona. Na. Ngana nini gukora nk'undi mwana. Hagarara. Tugende mani, tugende. Tugende. Nayasigaye, nayasigaye. Tugende, tugende. Amurunda kubowe nanda gukeneye. Ikibazo mbarira. Amasheri. Mbabare. Je nshaka mwizi icyo gikwera. Igitenge? Ego. Ugikoresha iki? She jowe nizatoza kuvuga n'uwundi mwana. Sheri wako nijya Sheri. Ariko mama. Ewe. Ewe. Bamuko. Umukobwa ajaze munyegera. Nimba namuzaniye iki? Nawe amfiriyeko. Dekarite nawazi, nyumba kumi nawazi. Ehe. Bamuko. Bamuko. Reka ngira Imana iramubona sha. Bamuko. Mama. Bamuko. Ngira Imana iramfashije. Sawa. Bamuko. Muko. Witwa nde? Narikwegeye Moko. Ndagusabye umbabarire. Witwa nde basi? Mbwira basi izina ryawe ngenda kwandikisha kwa Descartes. Ngiye kurubona rero. Jerry? Jerry? Sa? Jerry? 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 Ndiko ndakubaza uriya mukobwa yicaye hariya ni inde? Ko mbona aryamye hariya ni bihe? Kijya se ca gitenge wa nyakejo umbarira kukeneye wari uje kwambika urya? Reka rero twumvikanishe. Noshyira induru bica bigenda gute? Oya mbarira ninde ujya mbona hariya? Kumbe wari ufise imico nk'iyo? Hapana sheri, nyumviriza kwanza. Sheri, iyo niyo mico wewe ufise. Niyo ufise. Je ntitwari dukundanye igihe kingana nk'uko nzi ko ufise imico nk'iyo. Ufata abana b'abandi ukabanyuruza ubazanye ngaha mugaca wiyugarana. Nkaguhamagara kwanga kuhita ivyo ntibihereye ngaha. Reka ndagiye ivyo ntibihereye ngaha. Sheri. Jye namaze kunanirwa kweli kandi sinomuta hanze, ndamutaye hanze abantu bakambona ni hariya. Ndakubaza ikibazo. Witwa nde? Njye naragutoye wakubiswe nca ndakuzana ngaha sinzi uba witwa nde? Bireke uzombwira uwundi munsi suko. Basi ndagutekere. Gutema ibura. Nari nje kuraba agateka wanje. Yambwiye ko aje iwawe mbwa amaze iminsi itatu adataha. Ndabona warakoye, nari nje kumuraba, nari nje kumutora. Ndamutahane muhira. Mama, sindiko ndagutahura cyane. Uriko urantahura? Kuko nanje nari nje kumuraba iwawe. Reka kuncanga Miburo, reka kuncanga. Nkeneye umwana wanje. Warakoye waciye ugumana. Yarabamaze kuba umugore wawe. Iminsi itatu umwana wanje adataha. Mama, jewe nanje nukuri sinumva nico novuga. Nari ntevye nishikira muhira kugira ndabe ko ari hari. Ari hehe? Muhira hehe kwanza uriko uravuga? Sindamuherutse, ntawe mperutse nanje. Mana yanje, reka kuncanga umwana wanje bahuye n'ibiki, reka kuncanga. Mama, nanje ntavyo nzi. Niyo mpamvu navyo nzi umwana yambwiye ko aje iwawe. Mana yanje. Mama, akiri iminsi ntamubona. Ntawe mperutse kubona. Niyo mpamvu nari nje kuraba. Nk'ubu nari nzi ko ndamusanga muhira basi. Nari nzi niba yagwaye, niba yagize ikibazo. Ariko kare yawe ndagusubiriyemo iminsi itatu kuva azi iwawe sindashobora kumubona. Niyo mpamvu nakwaje warankwereye kandi n'ubu ndumva uri kuramvya inako. Mbwira aho umwana wanje ari. Umwana wanje yaje iwawe. Nkeneye umwana wanje nta bindi. Reka kuncanga nta bindi nshaka umwana. Mama, nanje ndi mu gusara kubera maze igihe ntamubona. Gateka wanje ndamukeneye, gateka wanje ndamukeneye, ndamukeneye umwana wanje ndamukeneye. Nanje ndamukeneye mama, nanje ndamukeneye nanje kumurondera. None dukora iki? Mama, maze iminsi ndi mu mastress yiwe. Sinzi ngo nari ntevye nishikira muhira. Sinumva, sindiko ndatahura. Ehe ndakubwira, nyumviriza. Ku mwana wiwanje gateka ndaguhaye iminsi ye ibiri ntaramubona ndagufungisha. Kandi ntuzocana mu gasho gatoya. Nzokwereka. Mama, nanje si jewe. Iminsi ye atari uko ndagufungisha. Utemi umeze neza. Sebo mengo umuntu mengo wataye umutwe sinzi ibintu rimwe. Wapi? Prince wapi? Ntabwo meze neza kabisa. Byagenze gute? Muhira mwashweye na mama ko nzi ko mwumvikana byagenze gute? Mama ntabwo twashwana kuko ntacyo dupfa n'umuvyeyi yambyaye. Muga nanje mfise ibibazo, mfise ibibazo. Njye mbanze nyine abana b'abahungu bageze muri ibi bihe ko mengo nyine barakunda kurwana nyine arabize ko abajene mengo mw'iyi minsi twifata uko twishakiye. Prince yagiye numva ndi mu kuba umusazi. Aho numva umutwe ugeze n'ubwenge bwose numva nsigaranye uburi kurusha. Numva buri mu gutakara kose. Sikozo nyabari. Prince sindiko ndagutahura. Gateka urazi ko ari umuceri wanjye urabitse. Kandi urazi ko abantu benshi ngaha muri quartier babitse. Je ndazi ko mukundana kandi cyane ku rwego nyine twubaha rwati aba bantu vraiment hamwe batotwarana. Sinzi iyo byoba biriko biraherera. Nahora ntashobora kumara n'iminota 30 ntabonye message yiwe. Ariko ubu ndakwije iminsi 5. Ntazi yari. Nibyo si bisanzwe. Telefone ashobora kuba yamutakaranye canke basanga nta mayinite afise. Ho mutelefone wumva isona. No, ndagerageza nguma ndamutelefona. Ariko no kuvuga telefone birajimije. Nimero yiwe ntabwo ipasi. Ahubwo mbwira. Ntawo ndangira. Gateka ko none mwe minsi twagiye kubonana nta nindwi irahera. Harya. Ya iminsi yo itanu ngira bihe canke nka somene gutyo. Nagira aho baheze n'umunsi. Ngira kavuye kukuraba. Cyo no kwemerera kino gusa. Nkamubona ndaza gutelefona. Kumva. Inimero yanje sinzi ko uyifise. Je ndayifise ko gateka n'umugenzi wanjye. Urayifise inimero yanje? Aho muhurira hose jewe telefone iguma yuguruye, iguma yuzuyemo umuriro. Cyangwa unyandikire message umbwire. Mbwira aho umubonye ndagusaba. Wowe tekana nkamubona. Je ndaza kukubwira. Nukuri umfashe ko nawe pansara. Ahubwo ndakubaza. Nari wagiye muhira wabo kumurondereraho. Muhira naragiye. None gateka yagiye. Ahubwo nyina wiwe nawe ariko muhiga nkuko ndiko ndamuhiga. Kandi birashobora kunzanira ikibazo nitutamubona. Kuko nanjye nshobora kuja mu kibazo kuko nyina we arazi yuko tugiye dukundanye. Nk'ubu yaguma yibaza yuko ari jewe. Tekana. Je ngoma ngerageze uko nshoboye kose ndamuronde mu bagenzi bose. Ngene mbariza numva ikoze yahuye nacu. Ndagusabye. Kuno heva nja kwa Rojante. Nagize ingwani nyabari. 5 jours atari muhira. Yadukanye ingeso nk'izandi bakobwa. Mana yanje. 뭐지? What? Ah. Wewe. Wewe. Sasa kwanza. Bora sana tena kukuye wewe. Urakizi tanga kusungara ko jewe. Urazi ibintu je nataka kikubera wewe. Urazi mwanya wanje nataka kikubera wewe. Hama Nyumviriza. Kwanza ubu cyane mendura ya decision. Haguruka ugende. Sindakushaka ngaho iwanje. Kurumva? Haguruka. Haguruka ugende sohoka. Sohoka. Sohokera mu nzu iwanje. Sindagukeneye. Basi ndagusaba ikintu ngene wanze ngaha. Ndakwinginze mbariye wanze ngaha. Nyumviriza. Je nakubwiye ati sohokera mu nzu nta kindi. Yaba agenda umuntu mubi kurumva yaba agenda umuntu mubi nari gukorera ibintu bisumba ibyo kuriyumvira ariko je nakubera umwana mwiza. Nigute wanzanye ngaha kuko wambaye kunkorera ibintu nk'ibi. Kandi nyumviriza uri mu nzu yanjye ishatse no gusohora hanze kurumva cyangwa kutamwibarabara ukajya ukamangamanga turavuka nza kunyambika ibishati byawe. Nyumviriza rero je naragutoye mwibarabara kuranyumva uri hasi niho nagutoye jewe kandi numworoke kandi mu mutwe aho je nahejeje kandi usube kumbwira ikintu aho je nahejeje mwibarabara ariko murahiye akunshimira kukiza nagukoreye ibi niko uranyereka rero urakoze. None mwibarabara wantu ndi kumurahiye. Shaka kumenya. Ndashaka kumenya uburyo nashitse aha hantu. Ndashaka kumenya icyo cyatumye nzana hano hantu. Ushika ubusinzi ahantu. Nyumviriza rero. Jewe naragutuye mwibarabara. byagenze. Kuri turabasabye ngo tubabarire kuko nakwiyumvire nabi, nagufashe nabi, nakwiyumvire ibyo ntashobora kwiyumvira ko ndagusabye imbabazi. Yama, ndetse ndi umwana mwiza. Ingego ingena kurihe. Murakoze. Genda umwana mwiza. Kurumva, wewe ntugire ikibazo. Kwanza tumaranye iminsi myinshi. Jye nitwa Patrick. Sinzi uba witwa nde. Sawa. Ndibaza aha ni muhira nzogufata nka mushikanje. Urumva? Sawa, wewe ntugire ikibazo. Icyo ukeneye cyose uzoruza ukambwira. None si uko? Sawa, mutekane. Je waduherekeje, je sindumva nyene ikintu nyamukuru nyene wari wadukeneye. Oya, reka ndababwire, ndabaha ibintu bishasha. Reka mwe ntitwari duherukanye, mwese nzi n'ahantu muba muri, nguma ndonka ibintu bishasha bishasha. Ukavyigumiza gusa nkababura. kugira Oya, mwe ntumbaza ahantu muba muri n'amashuri ntaratangura, ariko ntimuboneka, ariko ndabafitiye inkuru shasha shasha cyane. Reka Nuko twebwe mwari tuba mperutse dushaka kubabona. inkuru. Reka ndabatera inkuru rero. Gateka muramuzi? Numva ko aratubaza ngo turamuzi, none murabajyaye ntabwo tuzi. Ibaze rero Gateka, reka ejo ngende kwa chéri wanje ndamusangeyo. Gateka nimba amaze iminsi ingahe? Kwani? Ariko niyari abakobwa bigiye. Yariko aramesa cane. Ariko aramesa, ariko kimwe kimwe atamukorera, mana yanjye, jewe narumiwe ndamusanzeyo. Oya, maze utubwire ariko arakora iki, ariko yose ariko ararengana. Ariko ararengana, barengana mu nzu ko namusanze. Yari mu nzu? Mu nzu indani. Oya, Yibereye. tubwire ne ingana tubwire neza amakuru, umutima uri mu nda. Rega aguma aminga. Erega je nari ndabakumbuye, ndabakumbuye. Oya, tubwire umutima uri mu nda. Bari mu nzu, bari mu cyumba, bariko hari gusanga yaraje muri toilette mu rupangu kwa chéri wawe. Oya, reka musaba amazi yo kunywa muri toilette. Nabasanze muri salon, ibintu barimo, ehe, ahegekera, aterura, asubira, ndavuga ujya ni chéri wanje. Arega narumye. Goreti, Goreti, Urya- Goreti. Je navyo nemera, mweme vyemere, n'ivyo ibintu ndakubwiye nivyo niboneye ejo n'amaso y'uwanje. Ndatemenye sinobyizera. Vyemere n'ivyo. Oya, Vyemere reka n'ivyo. shanje. Gateka urya uzi, je narumiwe ejo. Gateka ko tuzafise umu chéri wiwe, none wewe chéri wawe mwaraheranye, bimeze gute? Jewe nanje narumiwe ejo, nagiye sanga bari kumwe uko nyene. Canke ni amanyanga y'iwawe, jewe umukobwa ndugurura, urumva naho urasanga ahuguruye, ariko usanga ahugaye. Ndadodora, ndadodora, aguma asohora asohora ngo sininjire. Narumiwe ejo, sinarose n'ico mvuga, naciye nabi. None reka ndakubaze, none we chéri wawe mwahora mukunda, wewe wari ugiye kumuraba mwavuganye, canke yari surprise y'umu chéri, vyagenze? Yari surprise. None kwa chéri wanje norinda kugenda ndodora? Chéri mara umutima uci umva uci ukubita. Nimuvyemere nivyo, no kumudashaka kuvyemera. Je narumiwe, akaryango bakubiseko. None amuhashitse ukabona ivyo bintu, wakoze iki? Nakoze iki? Nta kintu na kimwe nakoze, ahubwo gusa naciye ngenda ndavuga ati ibintu ntibizoherera, hashaka kumenya ukuri kubi bintu. Urega teka ariko kwa Patrick. Hariya niyari indani, umuryango uguma wugaye, uguma wugaye. Ibyo nyene biragoye, ariko usanga None wewe vyaciye bigenda gute? None ubu muvugana gute na chéri we, canke wavuyeho wigumuye uramuheba? Shaje nari mfise ishavu ryinshi, nari mfise ishavu ryinshi muri uwo mwanya. Nani ko wamuhaye? Yaranyemereye, nari kumushikira gute n'akaryango yacu asubira? Nawe nta rukundo ufise. Ibaze sha, ndafise urukundo. Reka uwo munsi ejo duhura mvuye kuvoma, arambarira ngo chéri, ngo ndagukeneye, ndatura akadobo turavugana. Atari uko turavugana n'amajambo abiri, aca aranyika igitenge nari nkenye. Urazi ingene nabaramaye. Erega mwe ndiko ndababwira ntavyo mwumva kubera shaka muvyumve nivyo. Vya bintu biri sérieux. Nivyo, nasigaye ndamaramara, igitenge arakijana. Kandi rero ngiye hariya iwiwe ncasanga wa mukobwa nico yiryamye. Ari jewe sinakimwambura. Ari carimwo, narumiwe. None wowe uroroshe. Nta rukundo Abakobwa ufise. b'iki gihe muze muraraba neza. Nta rukundo Muze muraraba ufise. neza. Je sinari nzi ko n'umu chéri wanje yompemukira kugera aho bigeze. Ariko we nsanze utamukunda. Ndamukunda. Kuko yaba waramukunda wari kuza ukaduhamagara, twebwe tukaja kurwanira. Mwebwe tukagasohora. Ndababwira. Wowe uroroshe kije kuba kugenda kimwamba kugenda ugibitwaye mugabo. Ariyambariye sha, ntazi ngo kigugwa ngahe. None ko wakimurekeye araciyambarira Ndababaye. nyine. None niwamuretse araciyambarira. Ampa ivyo. Yesuwe, mbega umengo wacanganye mu mutwe, bite Si vyawe? jewe, si jewe mwana wa mama, si jewe. Habaye? Hewe gatari ayo mbonye siyo. Habaye iki kandi gahimbaye? Umwana wanje nije namwirereye, si mukase yamureze. Umwana wanje yanyubaha, ntacyo nigeze ndamusaba ngo anyime. Mibuba. Abarozi bo muri aka gace, abarozi bo ngaha barankozeko. Habaye iki ariko mama Mibu? We nkuru ntubona ko ari uruzi uriko uragenda? Gofuma runtwara kugira ngo umwana wanje jewe ndamusaba ikintu anyime. Ubuho yamurindero yakwiye n'ingofero arayinta mu maso. Unyumvire nawe. Umva ndakubwire mama Miburo, ababyeyi si uko tuba tukwiye kumera. Uko biri kose umwana wawe ushobora gusanga afise ikibazo. Baramuroze. Nta bamuroze. Hagiye ibi bintu bibaye nk'uku mu babyeyi tuba dukwiye kwibaza kubera ko umwana wanje yabaye kurya, kubera ko bimeze uku. Ahubwo none ivyo bintu yabigukoreye ryari? Oya, baramuroze. Abantu dutonye ngaha ku gacimbiri baranyumvira inzigo ingene umwana wanje asumira, ingene umwana wanje anyambika. Bashaka bamuncako, yabaye ikigugu, sinokubarira naje unasaze. Mama Mibu, umva ndakubwire nk'umubyeyi mugenza, umviza ndakubwire, hari ikintu kimwe uba ukwiye kuza uriwe uriyumvira. Numufise ari umwana umwe. Ikirenge ijisho rimwe. Umufise ari umwana umwe. Rero nagira ndakubwire, kujya kuntu wamureze uri umwe ukamumenya kuva agifise imyaka 2, watakaye kuva umwana wawe afise imyaka 2. Rero nagira ndakubwire ikintu kimwe, urinze ubona Miburo ameze kurya, ntuce uja kubisi ngo wibaze ngo nuko. Ahubwo genda wicare usengera umwana wawe, ukabona ishavu rituruye uze kumwicarika umubaze ati: "Mwana wanje, ndagusabye umbwire kubera iki bijya bintu byabaye," ashobore kuguha umuco. Yacu ugenda wiyambagura mw'ibarabara wiramenya. N'isukari n'ikisosera mukama umusaraba si igiti. None gajenda zibambwa ndazerekeza hehe? Namaze guta umutwe, napfuye byahehe. Aha. Umutima nk'uwo yozimiraga yewe. Namubutse. Ha, bandanya urondera nukuri ntawe nzi. Mama, sura urabe neza, sura urabe neza. Oya, je nukuri ko Imana ntawe nzi, ntawe nzi kabisa. Ronderera, bandanya ubaza ababanyi bose. Yeweye. Siho ari bize. Wano ko wivyimbya. Mwe nibiki ngaho? Sawa, twagomba tukuramutse, hari ikibazo gihari? Ne tukuramukije nukuri nawe warabaye na. Mundamutsa nkuko umengo muriko mukwege intuze. Mwibara umviriza mugenzi wanje, mwibara ko arengana abantu benshi. Rero iyo mvuga ati nakaryo amazina arasa, usanga yitavye undi muntu nashaka kuramutsa. Nta n'isoni mugira muriko mugenda murajya mwibarabara. Iyo niyo ndero mwaretse. Abantu barabatwenga mugenda murasemerera. Bande ko dutwenga. Bamuvuga buke buke muri abakobwa. Abafise indero twarababonye. Kandi urumva yakivyeyi. Urumva ukeneye ndasemera nkuko musemerera. Tora umwembe basi. Umengo ntimwaretswe. None uno mungu afite ikibazo nyaba. Kugenda. Tutse gukeneye natwe. Twari tugukeneye, tumaze iminsi tukurondera sha. Umukobwa w'abandi ntiwarayucikije. Umve ayo makuru rero narayumvise umutima numva ko ati miburo nyene. Nico gituma sha wabonye twebwe ntacyo tumaze. Ntituboneka. Ntidufise uburebure nk'ubwurya. Gateka gateka. Ivyo binyamakuru mukorera bikorera. Bikorera he? Bitagira adresse. Bikorera hajya mu iduka iwawe. Ntitubitse. None siyo by'amabibera. None. Si handi nyene. Nimureke kundenza urwamo. None nukuri miburo akarabyirengagiza nyari wiwawe ninde wundi twamuhagiriza. Twebwe ntiwatwanze ngo nta mahera dufise tuguha. Ego sha. Umwana w'umukene ntaco afise. Umwana None nk'aya w'umubosi. majambo yose muriko muyavuga kugira mushike kuki? Ntega sha umuntu avuga ikiri ku mutima wiwe. Bamugira indero nguma ndababwira nk'abakobwa. Mbega wamenye inkinga umuntu yacikije aragenda mw'ibarabara aya masaha. Habuze ntangaje ndamubonye bati hewe amazi. Sinzi n'umwanya wanje ndiko ndatogera ndabumvirira. Namwe vuga muheze ama nirenganire. Mana ndi twavuze ibyo mana uratubabarima twakubabaje. Mugaye cyo twavuga nibyo. Mibura rarongoye. Gateka. Gateka wiwe. Hewe nuko mugeni tukubwire mugeni. Manzo ngaho mugeni. Amajambo yanyengetse mu muhogo. Nani tukubwire mugeni? Niko wivyimbya wirakaza. Gishasha naho wavyimvye turazivyurima. None nibiki mushaka? Manzo gumengana kuri kuri kubarire manzo. Amajambo yanyu. Tugufitiye bisasha ngo tukubwire rero inkuru shasha turazishaka byose siko. Hama rero uyumva amahoro. Patrick na Gateka. Bibibi. Yaramucikije urondera. Genda uronde kwa nde kwa Patrick mwari musangiye. Twihereje. Muvuze? Patrick Gateka. Yarongoranye na Gateka wase twebwe twari tugushaka. Naitwa mubwira. Turamubwira.